E ben, aquò, aquò's de panièrs que ieu m'amusa a faire l'ivèrn. Aquò's fach amb de noisetier, aquò's de codrièr qu'apèlan en francés, en patoès, que s'apèla lo codrièr. Aquò's d'amaissas. Alara las cal plomar, e puèi las cal donar la forma. Mès aquò son pas de panièrs per anar amassar de trufas pels camps, aquò, aquò's de panièrs de fantasiá, aquò, un pauc. Aquò per anar amassar per aquí de frucha per aquí, o coma aquò. E aquel d'aquí qu'es pichon aquí, o aquel d'aquí, aquò's fach un pauc, sabes. I a autant de trabalh que lo grand, parce que aquò's pas comòde per faire, sabes, aquò aquí. Aquò's pas comòde per passar aquí. Mas enfin, m'amuse, passe mon temps. Cal me far quicòm. L'ivèrn a la campanha ne fasiam coma aquò, le velhada èra mai longa, n'aviam pas de television per agachar. Alara, lo ser, fasiam un panièr. M'aviá aprés a lo faire, coma aquò. Mès es pus tard, se vòl ne faire, que lo saurà faire. Se fasiá tanben amb d'amarina, mès d'amarina n'aviam pas, bon. Aviam pas que de codrièr. D'amaissas, aquò s'apèla d'amaissas, en patoès. Dison aquò d'amaissas. Oh, aquò, surtot de panièr fantasiá, aquò. Aquò's pas per amassar de trufas, eh. Per amassar de champinhons per aquí. Ne vende, me ne dòne mai que ce que ne vende. Quand quauqu'un me'n demanda un, eh, te pren lo, te dòne. E que vòls que te digue? Aquò paga pas lo lum solament per lo faire, eh.